Kunwi, kunti d-yettwalin Tamaziɣt TV Sans Frontières, azul, ansuf yes-wen. Ihi, ass-agi aql-aneɣ deg Wat Yanni, deg yiwet n tzeqqa, deg yiwen l'événement, deg yiwen usarag, neɣ deg useqqif n Mulud n At Mɛemmer, neɣ le salon du livre wis sin. Mexluf, keččini d yiwen uɛeggal i d-iswejden l'événement, d kečč i d-iswejden le salon du livre, d kečč i d-iswejden aseqqif n Mulud n At Mɛemmer. Azul fell-awen, anṣuf yes-wen ɣer At Yanni, di tezrigt tis snat, di tezrigt tis snat n useqqif n wedlis Lmulud At Mɛemmer, Mouloud Mammeri, le deuxième salon du livre Mouloud Mammeri. Acuɣer aseqqif? Xaṭer llan gad s-iqqaren rreḥba, llan gad s-iqqaren tamesrit, llan gad s-iqqaren timlilit. Nekni aseqqif, di tudrin-nneɣ, aseqqif, d'abord, tayda isem-is, i wakken ad nejmaɛen lɛibad, ad d-fken tiktiwin, ad mbiddalen tiktiwin, daɣen, meɛna yettili mbiddalen ṛṛay. Ɣef waya i d-nhegga tazrigt tis snat n useqqif-agi n wedlis, anda ay ilin widen ay yezzenzen idlisen-nsen, imyura, axaṭer d nitni d imyura i d imezwura di tezrart n wedlis. Sin akin llan s wazal-nsen daɣen tizrigin, axaṭer lukan ulac win ad d-isizergen idlisen, ur ttilint ara temliliyin am tigad-agi. Tizrigin, les éditions. Les éditions, hḍeṛ s teqbaylit i Tamaziɣt TV. Llan wigad ur nessin ara, maɛlic, ad nmeslay tazrigt, ad s-nini tazrigt, c'est l'édition. Tazrigt, c'est la, disons, l'édition. Donc, tagi d tazrigt tis snat. Tis snat, acuɣer tis snat? Axaṭer nexdem tamezwarut, teffeɣ fell-aɣ, teffeɣ ɣef igad i d-yusan, ɣef igad i d-yusan xedmen isaragen, zzenzen idlisen-nsen, widen i d-issufɣen idlisen. Usant-d tnedlisin, axaṭer llant tnedlisin isan idlisen, balak ur ten-ttawḍen ara imeɣriyen akked widen ay yaɣen ɣur-sen. Donc, tagi d tagnit, nxedm-itt, neḍmeɛ ad teffeɣ akk fell-aɣ. Tazrigt-agi tis snat, d acu i yellan? Ur txulef ara aṭas si tezrigt tamezwarut, meɛna txulef s yiwet lḥaǧa. Txulef s yiwet lḥaǧa. Di tazwara, necd-d ugar n 100 n yemyura. Necd-d 100 yemyura, neɣ 110 yemyura, 26 n tzeqqiwin i xeddmen tizrigin, c'est-à-dire les maisons d'édition, xemsa n tnedlisin, xemsa les librairies, yakk ad ilin 16, d 15 isaragen. Isaragen, c'est les conférences. Tura ad nezwir am akkenni i yella le programme. Di les conférences, ur d-beddreɣ ara wigad i d-yusan, wigad ur d-nusi ara, ala xaṭer yezmer lḥal ad ttuɣ, yezmer lḥal ad ttuɣ wigad d-yusan. Donc, necd-d udmawen iqeddcen di tsekla, necd-d udmawen, lɛibad iqeddcen di la linguistique, xaṭer nefka-yas sin wussan, sin wussan i la production littéraire n tmaziɣt, sin wussan, d-ggrin tlata wussan, bon, d-ggrin sin wussan, ass-agi d uzekka, d-ggrin sin wussan, sell azekka, tsemma presque c'est la clôture. Donc, ad ilint les conférences, isaragen, ad ilin widen ad d-yasen ad aɣen, llan imyura, imyura, neɣ aṭas i d-yusan, aṭas i d-yusan, tura ad iɛeddi, ad tɛeddim ad twalim, nekkini ayen akka ad d-iniɣ, d ayen i d-nhegga. U llan igad ixeddmen isefra? Llan imedyazen, llan imyura, llant tulawin aṭas, waṭas, aṭas i yellan tulawin. Dɣa gar-aneɣ tella yiwet, mbeɛd ad tt-id-présentiḍ, yiwet n teqcict d tamecṭuḥt di leɛmer, d tamecṭuḥt di leɛmer, 17 n sna di leɛmer-is, tura taktabt. Tura adlis, ssin ɣer-s, bon, llan widen meqqren, llan widen yesɛan 86 sna, usan-d ad zzenzen idlisen-nsen. Llan yilmeẓyen, akka am nekkini, llan yilmeẓyen. Donc ad ilin widen izenzen tiktabin, ad ilint temliliyin gar wid yettarun, yakk ad ilin les ateliers, ad nini ccɣel n temlilit akka, gar ad nɣer isefra, ad nɣer isefra, ad neḥku timucuha n wakran. Maxluf, d yiwet n tallit anda yakk imdanen ad mlilen u ad mbadalen tiktiwin. Kiki, d wagi d l'esprit, d wagi d ayen, l'esprit n lbenat, mačči kan ad d-asen ad zenzen tiktabin. Usan-d daɣen yak ad meẓren, nekkini llan lɛibad ur ẓriɣ ara acḥal ayagi, llan lɛibad ur yeẓran ara, llan widen i ssneɣ, llan widen i la ttissineɣ. Llan widen i aɣ-iǧǧan, llan widen i aɣ-iǧǧan, ad sen-nefk talwit deg umkan i yellan, ad asen-nefk talwit. Voilà, akkagi d ddunit. Ihi, dɣa, a Mexluf, akken i d-tenniḍ, nɛeddi ɣer yiwet teqcict, ɣas meẓẓiyet di leɛmer, lameɛna lefɛayel-is meqqrit. Azul. Azul fell-awen i merra. Bɣiɣ ad cekkreɣ akk wigad i organizin. Tamezwarut, ad d-tiniḍ isem-im, acḥal deg leɛmer-im? Ah, d'accord. Alors, je m'appelle Katia Saadi. Usiɣ-d si la région Buɣni, le village At Kufi. Usiɣ-d ar la deuxième édition i organizin dagi deg At Yanni. Ṣafi, tusiḍ seg At Kufi, At Kufi-nnem yeččur, ur yefriɣ ara. Oui. Usiɣ-d ar daki, ufiɣ-d livre-inu xedmeɣ, l'ouvrage-inu, ad d-iheddren ɣef les jeunes i yettmanipulin les adolescentes. Parce que nitenti tuḍḥit sehlent i ukellex. En plus, aql-aɣ di lweqt ur yeshil ara, yewɛer mliḥ. Xas akka une adolescente ad texdem une erreur, ilaq ad tkuriji-tt, parce que le problème n'est pas la fin, c'est juste le début d'une vie différente, parce qu'avec les difficultés vient la facilité. Ad bɣiɣ ad cekkreɣ akk wigad i organizin dagi ɣef livre-agi. Ihi, ɣas kemmini tettaruḍ, lameɛna ilaq-am win ara d-issufɣen taktabt. Dɣa igad i d-issufɣen tiktabin, les éditeurs, gar-asen Mass Arkat. Mass Arkat, azul, lɛeslama-inek ula keččini. Keččini tettwassneḍ. Ɣas akken adlis neɣ les livres mačči d lkumirs, ur d-yettawin ara tadrimt, lameɛna keččini mazal-ik la d-tessufuɣeḍ, u anda tella rreḥba neɣ anda yella useqqif tḥeḍreḍ. I wacu? C'est un engagement neɣ d acu-t? Azul fell-awen. Donc, nekkni asmi d-nekcem akkagi s annar n udlis, nekcem-d axaṭer nḥemmel-it, nḥemmel adlis. Ma tḥemmleḍ adlis, ma tḥemmleḍ ayen tḥemmleḍ di ddunit, ilaq amdan, ilaq, il faut qu'il y ait des, c'est-à-dire des sacrifices. Ilaq bnadem ad yili engagé entièrement. Donc, nekkni, amzun akken on a signé un contrat avec le livre, belli anda akk yili udlis, ilaq ad nili dinna. Bon, ta d ṣṣeḥ, les derniers temps-agi, llan wuguren akkagini i d-ikecmen, akken neḥṣa akk tamsalt n lkaɣeḍ, tagi, ḥṣan akk medden d acu i yellan. Timeɛna, mačči d ssebba i wakken i adlis ad yeḥbes. Ad nekkat amek ad nesɛeddi taswiɛt-agi, i wakken i deg-s adlis ad ikemmel ad yili, u deg-s daɣen, ahat wigi aṭas i yettarun akkagi, aṭas i d-ikeččmen akkagi d ijdiden, leɛwam akka nettwali llan même wigad meẓẓiyen i d-ikecmen. Donc, nebɣa ad sen-nefk taswiɛt i wakken i ad d-beggnen iman-nsen d acu i zemren ad xedmen, d acu bɣan ad d-inin, xas akken meẓẓiyen, timeɛna sɛan tiktiwin iɣelben tigad leɛbad imeqqran. Donc, nettkemmil quand même, Ini-as winna, leɛtab-agi-ni, yexleq-it-id Ṛebbi akken ad neɛteb. Donc, aql-aɣ nettɛetab, leɛtab-nneɣ ɣef wedlis. Ta timliliyin akkagi, winna les salons, neɣ anda akk yella wedlis. Ilaq ad nili dinna. Ad nili dinna ɣef acu? Ad nawi adlis yellan, axaṭer llan wigad i t-yeḥwaǧen, ilaq ad t-id-afen dinna. Tis snat, aṭas n lɛibad i nettaf dinna, i nettemyagar. Wa neḥwaǧ-it, wa yeḥwaǧ-aɣ. Aṭas daɣen lɛibad akk i d-yettasen, kul yiwen d acu yettnadi. Wigi yettarun akkagi, neɣ imedyazen, ttafen-d wigad i ten-icuban daɣen, ttemyagaren dinna. Tzemreḍ ad d-tiniḍ i teswiɛin-agi-ni i yettuɣal meḥsub umdan yettaf-d amkan i s-ilaqen, d lɛibad i s-ilaqen. Donc, d annect-agi i ɣ-d-yettawin akkagi, nettdiplasi un peu partout, i wakken i ad naf wigad i ɣ-iḥwaǧen, wigad i ɣ-neḥwaǧ, et puis daɣen ad nemmeslay, ad ɣ-d-slen, ad nsel d acu i yellan akk i le domaine-agi. Mass Ferḥat, keččini éditeur, tessufuɣeḍ-d mačči d tiktabin n yigad i d-yettarun kan, lameɛna llan igad i d-yettawin isefra. Dɣa gar igad i d-yettawin isefra, nesɛa Massa Neǧwa Ben Salem, ula d nettat d yiwet n wudem yettwassnen di tira, azul, ansuf yes-m, Massa Neǧwa. Vous êtes poétesse. Oui. C'est quoi la poésie pour vous ? La poésie, c'est un souffle, c'est une manière de s'exprimer, c'est une évasion, c'est quelque part, on s'évade dans les mots, on écrit pour tous les problèmes de société, on exorcise nos démons. On est habité quelque part, tous les poètes sont habités, donc là on fait ressortir nos démons en écrivant des mots, voilà. Madame Nejoua, il n'y a pas une contradiction de la science, puisque vous, vous avez fait de la médecine, oui, et vous vous retrouvez dans la littérature. Effectivement, c'est deux domaines complètement opposés. Il faut dire que je suis vétérinaire de profession, je suis praticienne, oui, et je fais de la rurale, je suis dans les vaches et dans les moutons. Donc je pense que c'est l'inspiration qui me vient de ce milieu-là. Le milieu rural m'inspire beaucoup. J'ai le privilège d'être dans de très beaux paysages, au milieu d'êtres inoffensifs. Je travaille face au Djurdjura. J'ai une très belle vue, donc il est évident que les mots me viennent, d'autant plus que j'ai un bagage génétique. Mon grand-père a écrit, mon père a écrit, ma mère a écrit, et ils ont écrit en langue arabe et moi j'écris en français. Mais je pense que l'un n'empêche pas l'autre. Il y a beaucoup de scientifiques qui sont dans l'artistique. Il y a beaucoup de peintres, beaucoup de... Voilà. Donc, et là, c'est un plaisir d'être dans ce salon, une très bonne organisation, ça se passe très bien. J'invite les gens à venir. Franchement, c'est du lourd. Il y a beaucoup de potentialités, beaucoup de grands écrivains, beaucoup de tables rondes, des maisons d'édition. C'est formidable. Venez tous à Ath Yenni. Merci. Nous allons découvrir maintenant le salon.